Jotono no phung kaham. Chini hasteni joto chini Tiprasa bosongni lukurokno chwng belai belai kheno hambai ma rwo chini Tipra Motha ni wngwi Maharaja bai twiduljak je dol kwplai wngkha, borokno hambai ma rwo. Phiyaba chwng tabuk kwrwng kwrwng vote lekhawi kwplai wngmani yagulo kwbangma thaio obo hai tomung sitra party laimungrokno chwng nukha. Obono twi chwng joto dophani borokrokno kha yok laijak. Chwng obo hai wngwi tongnai takhuk tei bukhuk songni proti obono chini kaisa koimung. Phaidi chwng ha dophano phiyokna bagwi twma IPFT, twma Tipra Motha jotono ei dophano phiyoknani bagwino choba khlai tonglai thani o. Ang khoroksa IPFT ni Central Committee ni AGS, ani mung khe Jiten Debbarma. Ang nijino jotono koyo tini ani sak baithang wngwi je wngmani no wngkha, chwng bai chwng tei bo tok wnglaiyawi, nok huk swbai laiyawi, kwchang kwchang khe tonglai mana twi khe janija hamjakmani halokno chwng mwthangwi tongnani bagwi jotono chaista khlai lai di. Obo hai kheno chini Tipra Mothani wngwi twi dulnai chini khoroksa takhuk Sanjoy Debbarma tei khoroksa chini Sutarmurani Sanjit Debbarma. Bono belai khe hambai, chwng logi manlai kwthalai chwng tini chini Bongsibari elakarokno chwng visit khlai laikha. Obo hai kheno kwbangma lukurokno ang koyo, jaga jaga o chini IPFT ni leaders rok tei Tipra Mothani leaders rok mo hai kheno tabuk bo omo hai party mungrok party tongo hwnkhe kwthalaiwi jaga jaga amchai amchai guriwi tong kwchang tubunani bagwi samung tanglaijadi hwnwi chwng nongthani kobongma yapharo. Tei jotono, joto lukurokni proti chwng obono koimani yapharo. Tinini simi je chini hamyarok wngwi tongmarok, deralai tongmarokno chwng kaham khe kwthalai samung khlailai, kwchang kwchang khe tong kwchang tubunani bagwi jotono chaitok laijadi, jotono janija nok hugo kaham kwrwng khe tonglaidi. O koimung tei o asani bisingtwino kisa norok joto lukurokno kok kwcharmani obono aswk wngsitwng, jotono hambai. Chini bwskango chini takhuk Sanjoy bobo kisa tabuk kok sanai. Phung kwchang jora hambai ma rwo. Tini chwng nukha je gothona gothi tongmani, aboni bagwi chwng oro chini AGS IPFT ni chini kaka kwlaio. Chwng uansuk laikha je sara Tripura o hai khe ba amchoi rogo je gothona gothi tongmani, omono twi le uansuk laikha chwng jate poristhiti hamya o thangyawi Tiprasa no cheno, Tiprasa no jidio. Amo thansa Tipra Mothani wngwi ang koina muchungo joto takhuk tei bukhuk songrok. Norok o video no naimani bisingtwi uansugwi kha no swlaiwi chwng bwskango bai khe chini thansa Mothano teibo kwrak khainai. Abono bwskango chwng agugwi se teibo samung kaham khainani bagwi ang koio. Aboni bagwi chwng tinini simino o je bulai toklai walai suklai rokno yakarwi chwng santipurno khlai tongnani, kwthalai tongnani, thansa khe tongnani obono no chaitok di hwnwi ang koio. Aswkno hambai.